Hey guys, welcome back to my channel. So, kali ini aku pengen bikin yang namanya abaikan background. Plus kita kredit kerja Safira dan Purple Sisters. Jadi kita mulai untuk spesial hari di bakery. Aku punya apa? Lupa cupcake by SSI. Super slow, oh my god. Dan mama jemurin dulu itu apa? celana itu sushi yang ada di supermarket. yang ada di supermarket. Mana? Mana yang ini peach? Ini nggak ke bawah deh. Sushi yang ada di supermarket, aku punya milk bottle. Aku punya Eric Peach. Oh, ini Sofia. Squishy yang ada di mall. Halo. Ada squishy kamu. Ada donat. Saya tidak donat juga. Kalian ya. Squishy yang ada di kebun binatang. Squishy yang ada di kebun binatang aku punya. Milih dulu ya. Aku punya replika. Itu ada perancang. Ini hewannya pig. Squishy yang ada di toko buah. Aku punya ini warna strawberry. Aku punya ID mini strawberry. Super slow. Replikawan. Bunga di PKD ini nih. Terus squishy yang ada di pasar. Squishy yang ada di toko buah, maksud aku ini. Squishy yang ada di toko buah. Terus squishy yang ada di pasar. Strawberry. Squishy yang ada di ini mana? Di pasar. Nah, kalau kalian suka video ini jangan lupa klik like, comment, and subscribe juga. Nanti bakal aku upload video ini, bakal upload duluan. Jam 3-an, nah kalau tunggu. Aku nggak tahu jam berapa, jadi nonton aja, bikin aja. Jangan lupa di share and subscribe. Terus jangan lupa follow sosial media ada di deskripsi box below. Bye.